Huli sa pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002, alas 9:50 kasubanggi. Dagos ng inaresto kan pinagsarong puwersa kan Regional Police Drug Enforcement Unit, para Cali MPS, Drug Enforcement Unit Camarines Norte Police Provincial Office, asin Camarines Norte Police Provincial Intelligence Unit, ang mag-agom na embwelto sa pagpapabakal asin paggamit ng ilegal na droga sa Camarines Norte. Sa kusog kan mandamiento de Riquisa, nako sa posisyon kan mag-agom ang tulong darakulang pidaso nin heat-sealed plastic sa sachet laman ng pigtutubudan na shabu, duang pidaso nin sadit na heat-sealed plastic sa sachet na pigtutubudan man na may laman na shabu na pigkakarkulong nasa 20 gramo asin abuton sa 136,000 pesos ang kantidad. Actually malapit pa lang po talaga yung bahay ay kaya halos lang, kaya pagdating po namin sa bahay nila, doon mismo sa bahay nila, yun na po, pinakita ko po yung search warrant, pinareceive ko po sa kanila, at pinaliwanag ko po, yun pong bakit po kami naandun. Sinabi ko rin po na may search warrant kami ng issue po ni Honorable Judge, Dizon. Binisto ang mga sospek na sinda Joel Zulueta E. Abrenica, 56 anyos, asin ang sa iyang agom na si Loretta Zulueta E. Valencia, 50 anyos, na residente kan Purok 6 Barangay Bagong Bayan, Paracale. Ang pamilya po nito ay talagang sa monitor po ng ating kapulisan, hindi lang po ng kapulisan ng Paracale, pati po ng ibang ng provincial command ay talaga po monitored po sila na talagang nagbibinta po ng illegal drugs. At tulad po na nasabi ko kanina, yung pong dalawang anak niya ay nahuli na rin po sa ibang lugar na same offense po, nagbibinta po sila ng illegal na droga. Yun nga po, kaya po nagsagawa po tayo ng pag-apply ng search warrant para mahuli po sila at ma-recover po yung mga itinatago pa nilang illegal drugs. Inina ni katulong dakulang kantidad ng drogang na-recover kan otoridad. Sa presente, nasa kustodiya na kan Paracale MPS ang mag-agum na sospek. Mientras tanto, sa probinsya nin Albay, arestado man sa ginibong bypass operation si Alfonso Aidalia E. Malate kan Barangay Bunga, Legazpi City, huli man sa pagpapalakop nin ilegal na droga alas 10:30 kasuudmang aga. Poko mas o menos 10 gramo nin shabu na nagkakantidad 68,000 pesos ang na-recover kan pinagsararong puwersa kan PIDEA Regional Special Enforcement Team asin PIDEA Albay sa sospek. Para sa mga baratang tatak Bicol, Carmelo Balia.